Awulapho engoshintsha khona we, ayo aphansi amanye amakhampani yabo. Lapho engoshintsha khona we, eyo aphansi eminye imizi. Awulapho engoshintsha khona we, iyo aphansi eminye imizi bhuku. Phela omina ngoxutshulwayo, wonke umuntu uyayixelela lapha. Omina ngoxetshulwayo, abaculi bayayithathela lapha. Ashila Demet, ushamile ushuma phansi lapha sibesebekeza zayinukela zayibulala. Kushepe sakhiwe nephepha ngoba iqabale kubumnandi bawo kanti cishe kuzovakala kona kunjani. Angihambi ke ngedwa ngushuna amashilo wasiyosinikunani unanginamhleke isicephe sempahla. Ngihamba naye umfoka Njiyela. Awukhulume ngizwe. Sekunjalo mfana uJumbo, ngithe kuwe iyodwa nje into engizokutshena yona ngoba.